Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kessú ferecani loiyóre aiccí. Allaye beggúnore fúniyóre ze mossúse añí hotá hoiyúm, hotá iínoré, iín fottí zon zonore Allah kobul gorí louk. Aijja tarík óilde 7 tarík, 12 mac, 2024. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Mottú zuror mazé aijja ekkán onorar muúntu hóbor ainní de zorurotolla buli. Yiántu WhatsApp or mazé tinnúa gura fuar foto ekkán dekkí duñredde. Tóile iín fuain iínor maa baf nai, en hoiyóre aiccé. 4 taríkor mazé bafúa cóhid óiye, ar yiántu aijjattú 2 mac age maa mara giyé. Endilla hoiyóre fúnilam. Bafúa 4 taríkor mazé cóhid óiye de yián, yiántu yar age egana goiccí ferecani óibo buli fel lage. Tóile Arkan Rohingya Salvation Armyr account or mazé no de yián en hoil, no de endilla goríyore leikké, cóhid no fán endilla goríyore leikké. Tóile Allahu alom, óito fare kiyá maa baf egana goiccí ferecani óibo yiánolla buli. Óito fare añára Rohingya koumor nojuwan ókkol Arkanor zobinor moidanor mazé zaibolla dhoraibó, yiánolla buli óito fare. Ó ze fuainnún niki maayó nai, bafó duniyarottú cóhid óigiyoi, halla buli, añálla de tuáñlla buli, fura koumolla buli, aijja zan dibolla Arkanor zobinor mazé zan loiyóre kélaiyé, éçe Allar hókum óiye, kafer ókkolor guli háiyore cóhid óibolla Arkanor zobinor mazé. Tóile añárar endilla Rohingya koumor mujahed ókkol Arkanor zobinor mazé hámaka cóhid óibo. Kiyólla, ekkán lorair moidanor mazé honókiye hoói no faijjón de, añár bái uggúa moidanor mazé, lorair moidanot asé, íba hámaka basi aibó, endilla añára honókiye hoói no faijjón. Añár baf uggúa asé lorair moidanot, íba basiyóre fíri aibó, gazi boni aibó, yián añára honódin hoói no faijjón. Hone hoói fare de, uoror Allah zane de. Onorá íinor sombonde giyane hadisottu boyan ókkol fúinno. Añí eddúr lamba mazé no zaito sair. Tóile duwá tará fúañijja lorair moidanor mazé giyé goi. Ek báiye ze mossúse giyé, é mossúse fíri aigiyé goi. Ar ek báiye ze mossúse giyé, é mossúse Arkanor moidanor mazé cóhid óigiyoi. Toi zibá niki basiyóre fíriyóre aiccé, íbare Allaye cópponot dahádde, íba zehón niki cóhid óiye, ehón íba fíristar fagoror loiyóre íba jonnotor mazé fori giyé goi. Íba beci kúcit fori giyé goi. Íbattú ar duniyabi ferecani nai. Endilla cópponot dahái ebar, íbaye afsús goijjé de, "Ó Allah, añí ken yián sailam?" Bondúre bondúye hoódde, "Tui zeddúr mortobat giyós, añí de ocántit fori giyí goi, añí basi aiccí de tolla. Añí saiyí de basi aibolla, añáre Allaye basai loi ainné, añí ehón ocántit. Tui de beci kúci." Endilla hoiyé de onorá fúinno. Etolla hoóidde, mor báiyain, e fuain ínor maa duniyarottú giyé goi, honókkan giya loiyóre, waja loiyóre, Allar hókum zetokkón accíl, etokkón foijjonto duniyarot accíl, yar baade ar boin íba duniyarottú giyé goi, tinnúa íbar mirasdar duniyarot rakí giyé goi. Baf zibá accíl, Allar hókum, tóile 4 taríkor mazé cóhid óigiyoi yián hoór. Tóile zodi cóhid óigiloi de, yián konfam goríyore Arkanor moidanottúno faisala no neile, ehón taakid gorí saiyí de, ói de yián ekkiní gorí sóbut aiccé, ói de yían, cóhid óiye de yían sóbut óiye ekkána gorí, yíanolla bóli aññí onorár muúntu aiccí de. Ze fua tinúa ehón no maa nái, no baf nái. Zattú maa hára baf hára ó, ítarar dile zane de, ítarar mone zane de, ar ítarar zindigiye zane de. Hondilla hálot ó de yían. Toi yíanolla bóli, Allar Rosul razi ó fán, Allar Rosul kúci ó fán, ze maincé néki fuain ínoré dehásúna goríba, Allar Rosul kúci ó fán, ze e fuain ínoré ze néki dehásúna goríba, lalon falon goríba, endilla honó uggúa frani fuain ínor maa baf kúalaiyó de, maa kúalaiyó de, adoror baf kúalaiyó de, maa bafor cúk no uçé fán gorí rakíba de, endilla manúic fuain ínor guardian. Fuain ínor zorurot fura goríbolla. Incállah, añáre Allaye zeddúr néki toufik de, eddúr aññí nize kubain goríyum, onorá añár loiyóre, añár lombor gúa, onorá tuaiyóre honikottu loiyóre, onorá kontak goríba, onorá loi zugazug gorí hotábattára hoiyóre, añáre zeddúr néki Allaye toufik de, eddúr zorurot aññí fuain ínor fura gorí dim. Allaye zetodin añáre basai raikké, etodin foijjonto. Toi yar baade onorá honó hálotot fuain ínore dilor mazé ekkinor endilla dilor mazé duk no aiyé fán gorí onorá ze néki rakí faribá, íba e mujahédor cóhidi suab loiyóre onorá bodola ói faribá. Onorá bodola ói faribá. Onoráttu kessú ehát gana súñço sañço guná hátá tákile Allaye e fuain ínor usíla loi, fuain ínor maa bafor cóhidor usíla loiyóre onoráre maf gorí diyóre Allaye ódode bála zagar mazé onorá di faribá. Allattú honó muna nái. Toi yar baade zaiyóre, mor báiyain, tóile Arakan Rohingya Salvation Armyr ekonottún tóile añárar nojuwan ókkol eçe zaite, moidanot zaite doraibó bóli endilla hoiyé deri. Ze báiyain de néki endilla lorair moidanor mazé, "Ó, aññí mori zaiyum boi, aññí cóhid ói zaiyum boi, aññí no zaiyum," endilla hoi zodi fissá zodde zodi óile, Allaye onoráre hon hálot loiyóre hon hálot goríbo de, yían Allah fúalam. Añár dilor arzu ekkán, añár dilor mazé asé de yían aññí onoráre aziya e bidiyór sáte onoráre hoóidde, zedún báiyain néki ekzon duizon no, añárar Arakan Rohingya Salvation Army Arakanor mazé tíaiyé loti zedún néki cóhid óiye, íin hottór bor kóilla de, hondilla bor kóilla de. Onorá Kuran hádis foriyóre alem ulama ókkolottún zaniyóre soó. Tóile yían fúniyóre, alem ulama ókkole hoiyé de yíanottú fúni, Kuran hádis misá no óibo de yíanottú fúni, dilor mazé aññí añár gaare aññí endilla rakí de, "Ó Allah, añáre baáre honó hálotor mazé tui añár háiyattan no nizai goi. Añáre Arkanor moidanor mazé, lorair moidanor mazé zaiyóre, kaferor guli háiyóre añáre moot gorí salla." Aññí Allattú sob somoi dua magi de, "Ó Allah, añár báiyain, ódode añár nan, át duiyan, théng duiyan, han duiyan, suk duwa, endilla báiyain aziya Arkanor moidanor mazé maa boinaindor izzot lut goijjé de íin bodola loibolla eçe zan di félaiyé, eçe cóhid ói giyói, mosóit modarasa basaibólla, ódode ziín néki añzai félaiyé, íinoré abar zura dibolla cóhid ói giyói, endilla gorí Allah añáre yó Arkanor moidanor mazé añár háiyate rakíle, añáre Arkanor mazé loi zai, añáre cóhid gorí salla." Aññí yían Allar hañsé beci dua gorí. Tóile endilla añár endilla gorí, añí zedún niki añárar Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol asó, Arkanor moidanor mazé zaite honó ekkán dilor mazé thok no rakíyore, "Ó Allah, tui añí moidanot zainniya, añáre tui entú firai no anis. Añáre entú firai no anis, añáre eçe cóhid goris." Añí zedún niki cóñço naçe guná goijjí, ín beggún maf óiyore cóhidor sóab loibolla. Mor báiyain, yíanolla bóli, yían dilor mazé aníyore Arkanor moidanor mazé onorá zaibolla kucíc goríba de. Zodi aziya bái uggúa cóhid ói giyói, yíanoré dhoraiyóre zodi añí zodi fissá goillí de zodi óile, Allah añáráre maf no goríbo. Añáre zodi háyat zedin fura, edin añáre zodi dhul zabaiyóre luwár fizara bóri rakíleyó añáre rakí no faribó. Añár háyat zodi furaiyé de zodi óile, añáre górot óileyó rakí no faribó. Añár háyat zodi furaiyé de zodi óile, añáre doriyar mazé yó rakí no faribó. Añár háyat ziyót fura, yían mazé, yíanttú añáre Allaye tuli loi zaibo. Mor báiyain, añára zedún báiyain de niki Arkanor moidanor mujahétor suab, mujahétor cóhidi suab, gazir suab, zattú niki loite mone hoó, zaré Allah toufik diyé, íte moidanot táibo. Íte moidanottú añzi no zaibo, moidanottú fissá no óibo. Zedún báiyain de niki Arkanor moidanor mazé muúmikká zaat táikke, Allaye taráre loi zat táibo. Eçe zar háyat zetokkonor mazé furaiyé, etokkonor mazé Allaye cóhid gorí félaibo. Tóile uggúa cóhidi, uggúa cóhidi morar mazé hát gurul íbaye thanibó hoódde. Allar dorbaror mazé Allaye hát gurul loi zaiyóre suab bokcíc gorí dibo. Hát gurulóre íbar fisálí loi zai dibo. Tóile endilla, endilla mujahétot, endilla moidanot, Arkanor mazé hodin zulum goijjé, endilla moidanot hámaka añárattú zaa foribó, añára no zai no faijjum. Aijja cóhid ór, yíanoré dhoraiyóre zodi no zai de óile, Allaye añárar fáisala hoikká goríbo, ín Allah fúalam. Te acá gorí de añár báiyain bóinain, honókiya yíanoré dhoraiyóre no zai no tákiyum. Añára fottí zon zone cóhidi suab loibolla kucíc goríyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyó de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share.